ke sagre Ani bumung hinggakai Samuel Deborman para ke ani kami Osing Rasnover Andotla Sikop area buijotono ano sinibai kena jota social media print media electronic media yang tinugui tam hinggakai thangnai election JDC election o 10 khulai champao ningui ang noro batainai tini ang noro omahai khlaiei je kok sanani baddo ongkha saya hini tongphano ang baddo mang phege tamni bagui hinggakai thangnai 10 tarik vote gonanani dino kisu incident yakhaba gotona angkha o gotona belai ke selengma sisa ani upurono omahai gotona angkha actually attack khlaijak ka ang bahai ke khlaijak ka hingkai tini jokhonte vote goni paikha paimani yagulo Santi Shringkhola babino phaikha khulai school mat ni hoite yang ambassador khlai yang phaikha aro tabuk je jitijak yakhaba joyi ongjak tipra mothani supporter rok bai malaikha malaiei kisu koklam bo salai phaikha gari tongtwino Santi susto kai thanglai di election nongkai har jit tongnai no omahai klai phai jeng tata konri ka bokha jeng thangsuka norok phailai chukdi hinui phiaba jeng jokhonte 43 mailo sokpaikha 43 mailo sokpaimani yagulo khaino kisu shringkhol borok rok jengno gari kasuwei sini ufuro sofropnani chengkha nang o je chopor nang sisine o sofropnai no to ang asuk borok palo bahai ke sinui mannai sito sinibo sinipana ang asuk sanani thanglia tangai hingkakai hoito ba borok tini sawi manyana ba bujiani bisingtwi yengna jengje mungkhanya thangtini kwbangma gat pratigat tongo kwbangma badda bigino tongo tini je byakti omahai je dofani samungkhanya thangtini je kebengnai bo dofani samung tamno hinbo sawi manyana besirbag ang aro onukha je omahai ke sofropnai rok tini borok tipra mothani borok ya borok tini kisu rajnoitik dolo agio jukto ongjak tabuk omahai situation o tipra mothao habui tini omahai khlai bisringkhola khlaikha yakhaba sini ufuro bo sofropkha o jorao emon baibe chwng ufuro borok attack khlaikha sini bwskango gari bathagri phaiui bongni yago da tongo gulari tongo gulari kokmani hingka badul bai kokya cycle kun bai kogo yakhaiba urajalni sola bai kogo tei gulari bai kisu songkok tir twinai tongo tir bai bo kokha chwngno o jorao hoitoba chwng tini ishwar yakhaiba bhagwan ni ashirwad bai tini o tir kokjakma ro nanglia borok bai sorasori manjagui chwng bujakliya khoroksa bujakha je alto gari chaloknai chini supporter Santosh Deborma je bojana paran mungki bojaga bini para hingkakai agi hingkai Nishan Chandra Farao tongo tabuk bini
tak present no hingga ke bo Ramdewan Chaudhary para o tongo bini para tabuk Ramdewan no actually ang wan sugui ni mani bono thika hini kelangi thangmani bo hoito ba sisawi bono sung last klaijak mankha bahai ki bono oma hai khlai kya hingga kai sikang bare no hoito no kazino target maibungni election bosor phaikai phayu thango sung 5 ta bosoro 4 ta election kai layu Bidhan Sabha anggo Lok Sabha anggo ADC anggo tabuk biskango village committee yakabe ADC village committee ingnani thangni tongo teisa hana hai kelas jeng tini election phayo thango sung oma hai khlai walai bulai mang unglai tongka hangkai sung sini dofani kokno sini dofani samungno sung bufuru khlainai oma hai khlai ang tini kabangma saratir prani borokno ang message rinani musungo je odinni kogrokno ang muitumanai mane emon babe sak saisungno selengmani maya pharo tangai hingga kai bono tini thikya hini chhorakinara kalang thangmani sung bono last manai kha last manai o jorao sung direct security tulangai yakanai mungya PS na hati security tulangai bono sung hospital admit khlaika admit khlai doctor phunukai yakunai tabung motamuti susto no oma hai khlaioi tini je ব্যক্তি soprot nai borok tini tiframo thani bumungoi borok tini onyo rajnotik dolni phai haphani borok rok oma hai khlai sini borok ni uporo borok tini attack khlaika ang aboni bagui no joto tiframo tha khlainai takhukte bukhuk songno ang kobokna musungo tamni bagui hingga kai sini jorao sung je develop khlai manya nongni jorao khlai di ba nongni jorao je develop khlai manya ba dofani samung tangi manya te kaisani jorao tanggana tangi hingga kai sung rajniti phayu thango sung ganatantra desho tongma ba ganatantrik babino sung soba khlai ma thangnai ganatantrani bisingtino sung sini dofana ma phioknai dofana phioknani thangtini dofa bai dofa oma hai khlaiei walai bulai toklai mane abo belai khi saya aboni bagina ang jotono no kobong munarangani musungo tabukbo kisu kisu jagao emon situation nongoi tongkho bazar hat kalai miya kaisa baite kaisa na siklai miya oborongno sung bondo ma khlainai tangai hingga kai nangbo dofani bagina samung tango sungbo dofani bagina samung tango hoitoba sung je samung tangmani sini dofaro kha phujagya yakaba jonogono kha phujagya angkhana aboni bagana tini election kali mani bisingti sirai khlai phunugui rijaka tabuk norok ni je khlai tei tongmani norok khlai di sung borok bai borok nasle lainani jora ya tabuk borok bai borok hamjak lainani jora borok bai borok sung yak bai yak rom lai sung biskango agok lainani jora aboni bagano tini o nasle lai tongmani tini o mahai klai makhang nasiklai ingya tong makhang nasiklai manya anglai tongmani no sung bondo khlai biskangni samung tamo khlai tai tong o samung no sima khlainai o kok kusaro ang jotoni thani no o kok kusar mani bisingtino tini ani o kok phaisa thani samani oro no mathaka jotono no o sarik sal kusang joroni kha kusang tei kha kufur hambai।